Уй-хиртен лавкка сентри ҫине тутлӑ тата усӑллӑ продукци кӑларас тӗллевпе Решит Сандяпов 2008-мӗш ҫулта хӑйӗн хуҫалӑхне йӗркеленӗ. Патӑрьел районӗнчи Ыхра Ҫырминчи фермер хуҫалӑхӗн какайран апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен цех. Талӑксерен 3 тоннӑран кая мар какай тирпейлеҫҫӗ. Патӑрьел районне ялан ҫӳреп, кӗрсе тухкалап. Вӑл Патӑрьелӗнче хӑйӗнче Решит Шейхулловичӗн магазинӗ пур. Экопродукцисем сутать унта. Эп ун магазинне кӗмесӗр, кӗрсе тухса каймасӑр Патӑрьелӗнчен пӗртте те пушӑ алӑпа тухса каймасть. Вот. Эп унта мана питӗ кӑмӑла кайрӗҫ. Ун йогурчӗсем питӗ тутлӑ, полезно, главное, нимле хими те ҫукка. Манты, пельмень, катлет, кӑлпасси, тӗтӗмленӗ аш, буженина, тушенка, чебурек, хуран кукли тата ытти апата та кӑларать Сандяпов хуҫалӑхӗ. Ытларахӑшӗ лаша какайӗнчен. Сӗт юр-варне те суйламалӑх пур. Ҫакӑ халӑха сентре патне черет тӑма хистет. Хамӑр Чӑваш Республикинче туса илнӗ таса экологипе пурӑнакан ҫынсенчен туянсассӑн апачӗ те лайӑх пек туйӑнать. И энерги те парать, и вӑй те хутшӑнать. Пирӗн организаци, пирӗн хозяйство республикӑра чи пысӑк хозяйствӑсенчен пӗри по переработке мяса конины. Лаша какайне тирпейлессипе. Хулара, Шупашкарта хамӑрӑн фирменный магазин «Северный» ярмаркӑра. Кайран ҫӗнӗ халь торговой точкисем «Хочу» хозяйство Чувашии ҫавӑнта пӗр тоже представлены. И плюс паянхи кун пирӗнпе ӗҫлеҫ 19 предпринимательсем, вӗсем ӗнтӗ хӑйсен магазинче, хӑйсен точкисене ҫавӑн пирӗн продукцисене сутаҫҫӗ. Суту-илӳ организацийӗсем уйрӑм ҫынсем маларах саккас парса вӗсене туянма пултараҫҫӗ. Тутарстан, Ульяновск облаҫӗнчи лавккасемпе те килӗшӳсем тунӑ. Олег Алексеевич, его хорошо знает продукцию в Казани. Казанский рынок запланирован. Мы уже, Олег Алексеевич, открылись. Магазин «Хочу», он успешно работает, люди туда охотно идут. Фермерсен шкулӗ проекта хутшӑнса Решит Сандяпов сыр тума пуҫланӑ. Хамӑр тӑван тӑрӑхра паха тавар туса илесси, сутлӑха кӑларасси пысӑк телей, тет вӑл. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов.